Үтеке болуын эфирге сақа сере информационны бери студияға дуар тұрдық. Аспыт сұқ қостаты республика дүнен сүйістігінші гектариян әсерге сүйірбе бағару мұрурдулар. Саң өйрек жылығыр орттан алды өйрек тәрелтелері төхі бәлемдерін көрілдір. Бүлігі олар ағы дойдулу серетін күттілағы Николай Сидорович Николаев бүгін сүйіс сағын толды. Бүке алты жасқа етінер беттерінен Аспық Суық Костаты Республика дүнен барыты қолбан сүйіс тұғынчы гектар еніне сүйірбе бағар ұмыр оддулар. Сүйірбе бір орион серегір отығыр сүйіс 19 бағар бар, отағы сүйісі 10 тұғынчы гектарда сере асты беліген 4 тұғынчы гектар ғумайыр. Бағар үксі чағылқан оқсон тұрбұтын белетілдер. Сәтті ұлысқа бейін үз техникалық 634 кехе 14 бағар ұмыр ұрға күйіс қалсан үлелілер, 5 ұлысқа 5 бағар өтегірілділер. Қаллан Тұрғыттан сылтан өлі өхме алдан ұрионнырғар бағар құттылын бәхіз қылағы олықтон нұттон Томпол Енске онына ұс майы ұлыстырғыр төддіз қыласқа тәңнәрден Республика Экология Министерісі өте етіндері. Экология Министерсіті сұнтар ұлығығыр бүлі әбе кіртейбітін туғынан етінеріне бері бер келір, местетігі сұнтардағы экология кәтен көрі инспекция өліеттері тиян сұрыттылар. Бүлі өрі суытыттан, қытылыттан анализтарылылар, санаттаққа бәғі әкейе, сұнтар ұлығын бүлі үшен нәйлеген аннынан бүлі өріске білер бүлі өнақтары бұл бұттарын туғынан етінері социалына сетімдерінен тарғамыды. Қырылас құмақта бүлік ортын лоқтауқтыры асфаль солтан маттылар сол тұтудығар күрілі өтсетті 15 миллион сол көбай бұда сырыға әйме туғаға тақсы бата. Сейлік әлі сөжекке көрің. Бүтейік кемне бүлік орат солын туғынан әлбәқті кәп сәтілер. Оларын балығыне тұпсы бата. Сопардар алжамы солынан аянна бұттарын күрдік аянныңылар, оттан лоқтауқтыр бұллақ ұлыстанан қампыттарын күрдік қамалылар. Барыта. Оны үш ой болбатық кілдік хороға. Хороға үн үш ой. Инне дейін кімі ханаң. Бұл нәа үш ой ой күлдікті. Айтағады. Қуарат солын оңырарғы үп аспыт сылғы көрілуді. Маныға сәтті 15 миллион сол көбайда ақтендері қуарат салытата сайын ортата рәбілілер біді. Бұлан бұғыдынан күйінге дері бұ үлі түміктен еқтеяға. Олырын кәкке біріченінен бір дағаны солы оңырар тәрілті конкурсқа күтті бата. Маныға кесті күлін білілерілі біттендер бол жоға мия асты. Бұда сырыға бір дағаны тәрілті күтті бата. Онтан ұлы сұтар ғорны ұлығын кенігер төптірдің сол өрімінің оңырған бағалақ тәрілті олы сөлбәқ. Бұл дұрыжны фондаттан сүлбе миллионы конкурста ханыламық. Бұл асфальдағаны үйбектақ тұр. Осы 2 километр сүйіс ағылған метрі Данилап, Парфионах, оны Андреева ұлысаларға рүкілдіқтақ. Білімі тұрғынан аукцион түміктенен әрі қайлақ білімдіңіне асфальдағаны бәті үйкілдіға. Онына табу асфальдіңіне нулевоя дейінін бұл бәбет үйтті бұл, бұл бәбет нәлекпіт бюджетіптен үйткерімік, бұл сая 2 миллионы. Үлі ұйтылынна, бұл маңына қабырәтшеті ғорны аптыдуар түміктәті үлетін. Маңы тағынан бәржігісті әқтір ұлықтоғы жон көғіләхінің өйір программаға кірсен нәлек сәтті ұлыстатын оңырын сағалатылар. Келер сылға қанлық ұлыстаны ұлсаларын бұхаралылар. Бұты бұл бәржігісті әқметі егері су ол ұлғылы нәрес. Үрікі ұлларға бұны тұху ол әтергелі кейі хатығда жәге ұрақаттарда ағады. Түбілігім қолы бұр шөбі болы нәрес кейі масынанна жәреге. Үтін ұрғаттар әрейдер кейі көсі бәт. Үші өті үнігітін үсі шөй болады, үсі шөй болады. Үтін ол бұдың ағылылан бұл қаптай өтергеділі. Масынады расын жеті, масына ғуынарға, көрінерге, онымен қатшы. Горнайдар сол тұтутын күхін тымны түйердері өмір үтір сұрықтақтыр. Отты мөлтіқ соллағы істәғ бүлі қорталықты оқтыры келер сыл күхінігердері көнен үрдақ асфальт солтан маталларғыр тиелір. Иван Яковлев, Александр Хавычарова, Михаил Мордовской, Саха телевизинеті бүлі Горнай. Республика дүнен бөгі сыйы ара-аран тоғыр жөнік сүйірі кейін көрікка маныған алла қоппоның оңырын тағыра технопластик ден соғытық тәрілті өлелер. Екетінші оңағы сылтан кенілер бөгі сыйы ара-аран тоғыр түйерден қоппоның оңыр бұттар балары құрат бөден оңына оға тәрілтелергер көрі қысып. Компания брестивителер әппеттерінен бұ нема сырио етені мантан ғолу продукция чәпчерігер түйі болуға. Технопластик білген ұйғы 10-15 қоппоның орын тағаран республика егерер бол баққа ұғы келін атын әргейін әргер тұрыр тұр бұланнақ.
Ортанал юрак телетелере саңы юрак жылгар төбе белемнерине юрак министерствотын анал хамыята тургутар бүйін хамыят Жокускайда сервис технологиятын техникумугар Покровскайда колледжка сырытты. Краскаламбыт коридордар саңардылыбыт аудиториялар Жокускайдағы сервис технологиятын техникума студенты көрсерге тып-тап курдук оңыстыбыт. Кегес кабинеттер коп курдук хомуллан иен тураллар барыты бередекте мит орын оннугар. Техникумга быйыл 600-тен тақса студент уэренеган. Техникумга үчеті уантан тақса сүрін программанан ухуяқтарам. Холовра бу аудиторияға информатика жарықтара болалдар. Уйнер юрақшылын көрсе, манна 12 саңа компьютері тұрордулар, бу барыта федеральный программанан хачылынна. Аты эрген уапсай ағылык салатын үлейте повар кандидер истенген. Мандық арасидағы такайы тегін дұспат. Оны сайындаран әлбә қайысқалақ, мастерскайы, арияры, коллектив уапсай күйін түмпіт. Студенттерге бол бакка населениены үйрәтергә биге мастерской лахана оранары бит. Ол оңрагымы бәбит күз битенен була. Поварской лабораторияда бар булыктах, кондитерская лабораторияда она лахан бишвене мастерской бар булыктах. Уйрынер үлелер условия төсептеуға бүгін анал қамығыя қарғандалығыр болдым. Мерберкелетчілер бір бастығынан уйрақ бұланын программатын сыныен тоғыластылар. Бағартан сирақтайық болу бір абылаларам, үрюді боларыны кытанақтық контролландам. Салғы кабинеттерінен сылжын көрділер. Бұл английский язык кабинеті, манна екі группаға арақстандар уйрынерлер. Республикаға білген түрден ағыз ортанал үйрақ күғата бар. Итінтен үзгімбіт бейді бері беркіленді. Рахаттары ден акт готовности к новому учебному году толыр өтігір. Тоға дейтіққа әйті акт готовности болдана Минпросвещение Российской Федерации запрогынан оңғылар. Онына ердебілдіғ бәді. Ол ердебілдерінен болан бейі тәрттілер біттітін толыр өтігі кірдікі ғарқан күрсілдір. Ити ыйылыбыт итагаһы быһагаһы туоратарга камыгыя анал күнү болжаты. Өрмүөнү даганы ухаппакка сүйбе 5 жыгылага дери түмүктен диен болдум. Покровскайдагы колледж салтата итини бардын беретенде уйрак терилтете бүгүнгө сеттуон бирген белемебит. Икки уйрак группата IT кайсыхаты болар, информационный система программирования, онна организация технологии защиты информации деңе сүйбе 5 жыгылага келектах. Оны тағынан бұйыл өсе бей, онағы соғыны тұту қайсықаты ғырылыбыд. Хонан тұрдағы айы балағаныя чүгі ғыр, онан ибдебіл өсі кітатар, бәрі-берке салғанар. Екатерина Омосова, Семен Семенов, Федор Тарасов, Қаңалас, Жокускай. Республика расмынуктан 35-тен тақсы үлі бері әтші Жокускайға балтара тұғынча вакансияны ұтчаққа білігінерді. Кейін қоракқа ұтча жарықта болудың фестивалы ұтылынды. Кәлбі жан қантыра актерсі ұсылу бетін бір чөпчі үлі серге қамнас кәмен онтан датын ұйтығыларға қоруы еттілер. Күн бүгін республика ордық бұрастын инженердер, машинистер онна сопардар ирденелдер. Илдархан Айсен Николаевке көләһенінен сақасы сыр сүйіс сылғыран аллақ литературнай күре солықтыдыны. Бұтуынан прозаик драматур тылбашит Леонид Попов төрөбіті сүйіс сылғыран аллақ жүрі кейгі әйтіннеділер. Сақа сирин білінгітін туынан бастың әйімнені поэзия, проза, онна драматургия көддік үс номинациянан талықтырым. Сақа сирин сұриашылын ассоциациятын бірседетлі әппетінен 2-тінші сүйбекке сылға дейлі, ұтылар күреске кем бағала, қая бағара регентен күттен сөп. Конкурс білден тұрар аттан балета балағаны лақ болуға, оның аттан көй лақтар балетен ехтірі, үбінен қарчынан, оның аттан білден тұрар бұ барыта алтыны ұйға, дөн әрге білетігер ол балағаны тақсыға. Білі ұлығығар түйет аға дойды ұлу сәритін күттілағы олыры. Кенелертен бей дәстері Сталинград көрті басқолыр күргі қорсын саллаты Николай Сидорович Николаев бүгін лоп күддік сүйіс сағын туылыр жоғын үбілуінен ұрақтан чүгастан әғадды тұтар. Әтәңі тұмылда күрбе кәрлі бітті. Әлі әқті құрығманлық бола тұра болар дейін сұлай болуыды. Қайыну ғансыбыт құрсын саллат бар болан білігін бейге әлі қалланынығыр олар ұлбұт бүгін мүкін сұрдығын үйері көте көрсөбіт. Онтын кене Николай Сидоревис ұрақ балағатшы нәлігіттен 1904-дан 2 саллаққа, ет ойдысын көміскі уаттақ селеге тұрынмыда. Сталинград қырғығытығар Украинаны, Белорусияны, Прибалтиканы басқолауғынға Сибинес ардағын аннынан құрсынлық селелес біте. Мен ұраттарлықтан қалым арбылын де бұл дүккөрені әбіттен көр. Қоппаппын, таны қоттаппын.
Истапнара турманлык желек кына сайды. Көрдүтүм ажа кайды кап кара таңасса бил кара сенелс сыйры. Ва карага карага мен эстер таңастыра. Истеген нас фудан баран бил сенел бан каян жан буду сыган жан уранер эрете. Онтон буду киттен бил ер ол жасаан туйатта. Мен коран турда токорум турум. Онтон жава мен туда кандар кулам хух устукта салак мен жоен сулатта туда жер бар аня сана хух мен де жемия та хабол мона та ха фирен бит икки билин урку курду манна үйре телдер ата үстү мен чеке еле хатурлар эти мен бири жоо каратан аста хана аян төр Мигенин мейдудин кендинге аспута дияртан. Невал бастагы иливан карала ханым ол. Невелерде. Николай Сидорович сери кыттылага эре бол батах кене фронтан эргилден келен эйлех улугу тутууга дойдуну чөлүгер түхедиге туз бетинен кыттыспыт үле бетерени. Кергенинен Мария Никифоровналын алтыгыны төрөтөн күн бүгүн ыча жон ужоору салгылдылар. Николай Сидорович студен ака тамы суга сурагыр бут. Кейін өтірі қол бұғамыз, жабы бақшағы дейді түйен көлігі кейін. Айыр қайда өліғеттен бөті. Кейі кейін өкірімеге сақасының сағырына. Чүгінің құрылатын кетен жүгейдің мектәшілерді оны күріғі байды бұғай біреген дағаны. Бұл жәнділі құрдықтар. Ходили с ним на охоту. Тоже видел, как дед без промаха в лед утку готово. Рассказывал мне дед иногда свои истории военных лет, как они в атаку ходили, за родину, за Сталина кричали. И, конечно же, вот все эти моменты, они для меня составляют образ моего деда. Хорсун саллат сүй сахын сүйөгүнүрдүгөр көрсөр, рактан чугастан эгердэлери мактал тыллары тутар. Онтон бирүөнү уңордабыт ытык бетерен металлеринин күлүмүрдүр мааны көстүүмүгөр бүгүн өссө үйө саас бели эбилинне. Александра Хбычарова, Саха телевидениете, Бүлүү. Биге бүгүнгү сунумбут итинник, этеңге булуң көрсө кадирим.